Roedd y diwydiannau newydd yn Ewrop yn galw am ddeunydd crai. Gyda diddymur dreth ar lechi, agorodd y chwareli, ac roedd galw am grefftwyr lleol i hollti anaddu'r cerrig. Mewn chydig o amser, newidwyd y tirlun oedd wedi bod yn ddigyfnewid ers miliynau o flynyddoedd wrth i bwer dŵr ac yna ynni stêm ryddhau cyfoeth Eryri i farchnadoedd y byd. Yn Nant Gwrtheyrn, cafodd cymuned anghysbell ei hun yng nghanol y galw mawr am Eithfaen. Am dros 100 mlynedd, drwy ddolen goswllt yr un lanfa i longau, cyflenwodd gerrig nadd gwerthfawr i seiri meini a pheirianwyr priffyrdd y byd mawr oddi allan. Ochr yn ochr ag adfywiad mewn cloddio am gopr a phlwm, cafodd Gwynedd flas ar ei rhythr am aur ei hun ym 1862, pan ganfuwyd gweithie'n dda ohono yng nghefn coch. Mae gwawr goch i'r metel yma, yn adlewyrchu'r mwynau eraill sy'n bresennol yn y creigiau. Roedd y waith caled. Mewn 2 blynedd, dim ond 600 owns o aur a gafwyd o'r miloedd o dinelli o fwyn a gloddiwyd drwy chwys a lladdfa. Effeithiodd y chwyldro diwydiannol ar bob agwedd o'r Gymdeithas Gymreig. Gweitha'r caledu, daeth â goleuni a blaen garwch sy'n parhau hyd heddiw. Gyda'r galw am addysg ehangach, agorodd Prifysgol Bangor i drysau ym 1885, wedi chodi gan geiniogau'r chwarelwyr. Gadawodd peirianwyr enwog fel Thomas Telford a Robert Stevenson eu marc yma drwy greu campweithiau peirianyddol fel y pontydd hyn sy'n cludo ffyrdd a rheilffordd ar draws y Fenai.